Hello, loi le gol te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Avela nikho pha eipeuva Pathen thangvah u hite. Tunia ani vei channa paochamtu, ipu ipa teuva kona eikipehson ho seikhom kit thei dinga phat pha imu kit uvin, hiche masang chun Proverb, Thuchihbu bung 3 chang 1na chu keiman hin simdoh tading kate. Kachapa, kahilna hi sumil hih helin, kathupeh chengse chu, ahilouleh, kathupeh chengse hi nalungthima ching jingin. Tunia ipu ipa teuvin eihilna ho, paochamtu a eihilna ho hi isuhmil gam u hitam? Ipu ipa teu lha hung kum thei le chu, katute kachapate ho, kahilna, kapehson ho, paochamtu ho chu sumil hih in, nalungthima ching jingin tia hi amahon eithumop nom diu hi tahsan aume. Hijeh a chu tunin avela phabep 10 tobang ahilouleh 20 tobang ana seidoh kit u hite. O, akhatna iseidoh diu hi, mihem in akampao athipin, san akhonung athipi. Ipu ipa teu chu gamleng hat ana hiuvin, sathat, humpi, saipi, ahilouleh vompi, ngalchang, sahang, ana tha uva, ana kivahte, gamlengte ana hiuvin, hijeh a chun amahon Pakai in chihna ana peh u chu, mihem in akampao athipin, san akhonung athipi. Gamlenga che jousen sa khonung amu le alui ham athah ham ahet ahi. Hia chu athah ahile sa khonung chu ajui a, hiche sa chu agakap ahi. Mihem jong chu eiho, eijute hin han kampao ngeilou tahtah inei u chu, chapa gap kiti ho na, in gap kiti ho, nadon thi kiti ho na. Hijeh a chu ipu ipa teuvin ana sei chu, hiche ho a kona chu in gap, chapa gap, don thi, hiche ho jouse a kona ihoi theina diuva chu warning eina peh masat u ahi. Hiche chu ipi ham tile, paochamtu a eina seipeh u, mihem in akampao athipin, san akhonung athipi. Hijeh a chu pao ngeilou, thucheng ngeilou ho hi seilou ding ahi ti chu khangthah ten ihet diu deisahna a avela kin seidoh kit ahi. Ani channa a, nom in da lam ahepoi, vantil lam ahepoi. Nom in da lam ahepon, vantil lam ahepoi. Amatlab chu, mihao hon agenthei ho ahephapouve, tina ahi. Hoiya koi agenthei lou kel athoh da ham na? Kel thoh ho chu agenthei ahi jenge. Kel thoh ho chu nom in atile ahao tina ahi jenge. Nomtah a cheng ho chu ahaosa ho ahiuvin. Hijeh a chu nom in da lam ahepon, vantil lam ahepoi. Changpang ijat tung utin, ahilouleh nalelpi sunga nei le gou, dangka, sana, sum mantam ijat koi jongle chun, na insah, na inlhang agenthei ho, kel thoh ho chu igel phah louva, amaho toh hinkho iman khom loule ija pang ding ham hinkho? Hijeh a chun, hiche paochamtu a konin khangthah hon nasatah a kihilna nei u hite. Nom in da lam ahepon, vantil lam ahepoi. Athum channa iseidoh kit nom chu, ahlung vai abang e. Mihem khat chu hichea cha adon le acha donna khon table chunga akoi. Langa khoi che kit le khangphei chunga tui adon le tui donna khon akoi ding. Hiche langa che kit le a fridge sama chu water bottle ladoh ding, tui aga don kit ding. One by one a chu, aban ban a chu anung ama kihelou chu. Anung ama het phat talou, he ding chu kichap lha jeng ahi insunga. Hia chu ahlungvai bangin, anung ama helou ho chu ahlungvai abang e. Ahlungvai bangin hinkho amang e, kiti ji ahi e. Ali channa ding, tui sung lim nga jangguh tui ipi a ija apal lai ni kilou dem ti hi romantic paocham tuh khat ahi. Tui sung lim nga jangguh tui ipi a ija apal lai ni kilou dem. Hin hi ahilchetna dingin hitin sei ute. Gollhang khat chu kum 45 gollhang chilteh ahitai, ahilouleh kum 40 gollhang chilteh ahitai. Hinla akum atam chanin kum 18, kum 20 nungah ho chu ahin dei e. Atileh nehthei chohpeh henlang, chao chohpeh henlang, hi-o chohpeh henlang, von hoihoi chohpeh jongle ama chu akipasah ding bou ahin. Ahinla, anungah helnu chun ji dinga adei tahtah dih lou ding ahi. Hia chu ipu ipa teuvin khang kibang lou behseh kichen ding jong ana phal pouvin. Hia chu tui sung lim nga jangguh tui ipi a ija apal lai ni kilou dem tia chu ana sei u ahi e. Anga channan, jongin ahaphut lam akihet poi. Jongin ahaphut lam ahe poi. Vahlen lang walking ham ana che, jingkah ham nilhah ham a. Lampi a city sunga chu Guwahati ham, Delhi ham, mun chom chom ham a chu na vahle le jong tam ahi. Eiho gam in vang jong ho jong ithat chai gam tau, ine chai gam tau hi na. Hia chu city sung hoa jong tam ahi. Hia chu na vah ahile jong na kimutopi ding chu. Jong chu ilou thet in gel in lang jong hatu bei tile chu nan bo a na pe jeng ding ahi. Ahivang hiche na sei masang sea chu jong in ahaphut lam akihet lou ahi. Hiche chu ipu ipa teu paocham tuh ahi. Tun a implication iga manchah ding dan u chu, gollhang khat, nungah khat chu BA, MA ajouvin, BA jou ahitai, MA jou ahitai, coaching class jong ichan gei ham ala ahitai. Hinla Delhi a coaching class ala jouvin ahungin in lama Saikul ham, Kangpokpi ham, ahilou Churachandpur ham, ahilou Athibung ham, ahilou Haflong ham a chu tua aloi agol dang ho um bang bang a chu um kit jeng. Hiche lama education anei pa chu ija gel talou, knowledge anei ho, wisdom anei ho, leiset chihna, service kam holna dinga lekha asim ho, ahetna ho chu ija pang kit talou. Midang thinglhang mi ho bang bang a hinkho aman kit ji. Hiche ho dinga chu challenges paocham tuh khat ahi. Kitilkhouna, ahilou kitildohna, kichouna, kichouna paocham tuh ahi. Jong in ahaphut lam ahepoi. Nangin jong chihna hetna nanei lam nakihet phah lou ahi tia nakilah ding ahi. Abana, ngalkoh louva thou chu dem. Ipu ipa teu hi, amasa isei bang uvin, gamvah hat, gamleng hat ana hiuve. Sa khat chu nang jong nakap ma, ahilouleh vasa khat chu, vacha khat chu, gophel a napeh lha ahile, tolin um ve ta. Hiti chun koi koi le chun, sa jong chu akikap li chu, sakhi ham, sajuh ham chu, hiti chun koi koi le chun, thousi, thoulhen voh ve to. Thousin thoulhen avoh teng chule, that means sa chu anamse tai. Sa chu a-uigo ahitai, tina ahi chu. Hia chu ipu ipa ten, ngalkoh louva thoulhen chu dem ati chu. Hia chu nang jong, mihem khat jong chu, mona anei louva ahile, achunga hamsetna lhung lou ding. Ti chu ipu ipa ten ana tahsan u ahi. Ajeh chu amaho mi kitah ana hiuvin na. Ahilouleh, hamsetna khat, vangsetna khat itoh a ahile, suhkhel inei ji ahi. Eisempa lung itoh lou ji ahi, ti chu ipu ipa teuvin ana ginchat u, ana tahsan u ahin. Hia chu ngalkoh louva thoulheh chu ding ti chu paocham tuh eina seipeh uva eihil u ahi. Chaga thusei le Silbontui agup chan, sagi channa ahitai. Chaga thusei le Silbontui. Sil chu lamlen a hoi tang u, sil chu chen hi chu. Ahivang, go ahung joh ahile, sil khonung chu, loi khonung ham, sil khonung ham chu, go jun tin bonlhu in lhoh mang kit tave ta. Hiche bang banga chu, khosung khat na jong, chaga khat thusei chu, tulai eiho, ikhang che dol u hi. Lekha them ho, miching ho sanga jong, khosung ham, ahilou veng sung ham a chu, sum haopa, sum nei ho chu, miching dan a kigel ahitai. Hia chu, chaga thusei khat chu khosunga kiladoh jou lou. Ahilouleh, khosung khat na changpang tung khat chun. Ahilouleh, lelpi nei, lelpi jong khat lele lou, som cheng lelpi nei ho chun. Chaga pa thusei, chaga nu thusei chu, alah le hile. Hia chu, chaga thusei le Silbontui. Chaga thusei chu, koiyin ija sep lou. Chaga thusei chu Silbontui banga, agin akichai a ahile, asei chai le, huiya alen mangsah jeng, hitabang chu ahi. Hia chu ipu ipa teuvin, chaga thusei le Silbontui tia ana sei u ahi. Koi khokel ham ichom, ichom ahi dem. Ahilouleh, koi khokel ham ichom hi dem. Nupi ni akisuto in marketing a ache hon in. Akisuto hon chun, kati, bazar a kahung got le job card sum keiho khun kamu hut uvin, kum ni kum thum lang kamu ta hut uvin, sum nong kanei hih e, golnu tuni nang sum nei mansah o atile. Aloinu, agolnu chu ahung pauvin, koi khokel ham ichom hi dem, ahin ti. Keiho khun jong, keiho khu jong, nang khu bang bang kahi ve, atina ahi e. Hichun sei tam ngai louvin, koi khokel ham ichom ahi dem tile, ihet jeng diu ahi. Hina kibang ho kiseina ahi na, koi khokel ham ichom hi dem. Thing chung kal thei louvin anoiya ave. I kilo dong, thing chung kal thei louvin anoiya avet ding mai. Akal thei lou khat chu hoiya kigo a kal thei thei dam na. Isopi ho, ibe teuvin, ichenkhompi ho, milong hon eibolna ho hi ve leu chun, mi MLA, minister jong amaho, CM jong amaho, ahilouleh, Meitei te isopi ho chu, e tam tiu tin noise jong leu hen. CM jong amaho, ipi ham, minister jong atamjo amaho. Hia chu, thing chung kal thei louvin anoiya ave. Eiho, ihithei talou jeh uva chu, amaho kichepna chu ivet diu ahi mai e. Thangting lhang, ipi asoh u tam. Ahilouleh, igam ho, ipi ahin soh u tam, hicho jouse chu gave leu hen. Tuni hin, eiho jong seithei leu hen, amaho hi inoi uva um ding. Amaho hi tola anoiya kona eihin vet diu ahi. Tunia hi amaho thing chunga kal ahiuve. Eihon anoiya ivet diu ahi mai e. Thing chung kal thei louvin anoiya ave ti chu ima bol theina neilou, pao jou lou, seithei lou ten, aseithei ho, abol thei ho, thilbol ivet diu ahi mai e, tina ahi. Buchun polou ane ahat nei, buchun polou ane ahat nei. Tah jong hi maithei ahi. Tah jong hilou maithei ahi. Lou kon ham, ahilouleh gamla hamin, hiloi kul toh iche le, aumdan khat chu. En ima ana kipu kha lou a, gilkel le chu. Mihem khat chu agilkel pet teng le vang chu, neh hat tho ahi. Hinla ipu ipa teu chun ana hetnu khat um hiding ahi. Mi thase loi jong hi, buchun ponom lou loi jong um mai thei hi chu. Lompi ana kilom un, lom ana kai un, neh ana kihom dildil ahiuve. Hia chu, neh akihop dildil u chu, ipu ipa teuvin hichea chu ana hetdoh u thu khat um ding ahi. Hiche thu chu ipi ham, buchun polou aneh ahat ni na. Tunia hi, ipi ham, thil khat inei lou khat chu kiducha tuntun ji chu. Non, Manipur lang hon Nawab natiuvin, keihon Saiseh katiuvin. Abangin Sehpum atiuvin. Saiseh neilou khat chun, Nawab neilou khat chun, aneite a chu kiducha tuntun chu aumdan khat chu. Hijeh a chu, anei ho toh aneilou ho chu kine khom hen lang le, aneilou te chun kitam neh jo ding ahi. Hia chu buchun polou aneh ahat ni. Dongma neilou amauvin ahat ni. Khosunga jan khang hung hita. Lha hung lih kit nalai, lha lih jan hung hi. Gollhang khat chun guitar ahin kila, la ahin sah chu. Khosunga chu kithong jeng. Angei, angei khosung mi jousen. Mau jin jen a jan khang kim laiya aga ja ahi. Ahivang, ajingkah a chu ahin khol khol leu, khosunga dongma neilou pen pa chu amauva ana hi. Hia chu tehse hon paocham tu eipeh u ahiloule, tehse ho thusei hi jou ngailou ahi. Tunia jong nang jong nei lam bai ahi. Amau mau jeng ho hi dongma nei ham tile, akhoh le, adongma toh akikhen jou, ahiloule, angaijong nu, ahiloule, agoldei nu, alungdei nu toh akikhen jou a, amau mau pen ana hi ji e. Hia chu tehse hon thil ahet u ahi. Hia chu dongma neilou amauvin ahat ni. Hiche hinkho chu naman le nakigel phat ngai e. Tun, paomo chunga thu atamin, chomcho chunga chem ahemi. Paomo chunga thu atamin, chomcho chunga chem ahemi. Chomcho kiti hi thing khat aume. Hiche khu nachem kichoi lang sat le chun ja jet jet jeng ahi. Chem ahem ahem ahi chomcho thing chunga chu. Tahlou thing chu hithou ahivang tahlou chem jong lut jap jap jeng ahi. Paomo chunga thu atam e. Chaga khat chunga chu thu atama asei thei, abol thei ho chun thu atama atam sei jiu ahi. Aga het theina din, anjou a hin sei bang un. Meitei ten, ahilou, ibe teu Naga ten eibol nau. Nagaland lama Maova khu aboi tai. Maova khu hi koi khu noiya na um u ham ahin ti tau chu. Paomo chunga thu tam ahi. Maova te hi pachat um ahi. Chule nam thudol in sei le. Maova te hin hiche khu noiya ka um uve ti a chu sui ana kai kha le lou e. Ahiloule, tuin, Meitei ten igam ho, ipi natiu ham, Simtongbung natiu ham, Koubru, ahiloule, Thangting lhang ho, Meitei ten eihin chu gam tauve. Tila chu thah jong hung kithah golou ahiuve. Hia chu, tunia hi, ipaomo tah jeh uva, ichung uva hi thu tam ahitai. Government in 1961 lama, 1970 lama, move ana bol tai, reserve forest dinga iga ati leu, politics ahin bol leu kichai, paomo chunga thu atamin, chomcho chunga chem ahi me. Abana isei kit diu chu, igol paipe a, ikoi le eipaipe a, aume, ati chu. Hiche khangthah hon ihet diu ahi. Thangthimna hinkho iman le hel diu hi ipu ipa teuvin ana dei ahi e. Gamleng ho jong thangthimna kinei to lou ding. Sumkol vei mi ho jong kithangthim to lou ding. Abol thei ho jong kithangthip to lou ding. Gancha silhou ho jong eimi khulah a kapachat pen hi ipi ham Haipi te, Sadar Hills a Haipi ten sil ahou u. Achu silhou ho jong ikithangthip to lou diu na, ikipachat to diu ahi e. Hia chu ipu ipa teuvin, igol paipeh a, ihet le ipaipeh a aum e ati chu. Mehol a che ho chun agol paipeh a, ahet pehpeh le, agol pa chu adim teng le, ama jong ahin het pehpeh le, ama paipeh jong ana dim ji ata te. That means, if you bless somebody na, mi khat chu phatthei naboh a, mi khat chu nakithopi le, aman jong, midang in jong nang nakithopi ding, nakithopina bangma chu nang jong nakithopi ding tina ahi e. Pathen thu toh jong kitoh ahi. Igol paipeh a ihet le eipaipeh a jong aum e. Na. Huhmin kha akhel poi. Huhmin kha akhel poi. Hiche hi upat naopat thu a ipu ipa teuvin eina thuvo, eina thupeh u paocham tu ahi. Pendol a apeng masapen chu aneopen hon kikhel thei lou ahi. Iti chih inlang, iti het inlang, itobang in sum nei inlang, vanlai jol a leng inlang, ahilou le khopi sunga pao ijat hijongle chun, upat dol a chu insung thusim ahung hi teng le, apeng masapen i upa chu, huhmin kha akhel thei lou banga chu, aneo jo hon, alen pen pa chu kikhel thei lou ahi. Hiche chu i tradition, i custom, ipu ipa ten ahin chepi ahi. Hia chu ipu ipa ten ahet, i khangthah ho eithumop nau, ahilou le eithuhil nau, eithugah nau chu huhmin kha akhel poi. Apeng masa ho chu, apeng nukhah hon kikhel thei lou, kikhel tan thei lou, ahilou le chop jong kichop khup thei lou ahi ti chu, ihet diuva khangthah ho iga kiseipeh kit u ahi e. Jumbol in tollong ali e kiti chu. Khosung khat a mi khat chu aum hel lheh e. Aum hel behseh jeh in nungah khat ahin tong kha tai. Nungah khat ahin luppi in ahin tong kha tai. Hiche chun nungah khat aluppi chu noma aluppi ahipon, namphu a ahilou le by force a ahin luppi tai. Alou konna ham, atui khaina ham, akisil pet ham, ahilou le ajan i kichol pet ham in ahin luppi tai. Nungah nung akiseh jah in, haosa in ahin kai in, haosan salam asatsah tai. Tol athehsah in salam asatsah tai. Hia chu ipu ipa te, jumbol in tollong ali e ati. Hitobang jumbol ho chun tollong ali e kitina chu, tol atheh ham ahilou le salam asat ham kiseina ahi. Hia chu khangthah ten jumbol in, jumbol jousen tollong ali e. Hia chu mi ahilou a bol lou ding ti pa chu ina het jing diu ahi e. Aman konin akichutoi tin ipu ipa teuvin nasei kit uve. Aman konin akichutoi. Hiche chu acha ganhing poimo pena nanei u chu ipu ipa teuvin ahi. Hia chu aman konin akichutoi tile acha jong chu aman kon ti chu ahung kichuto teng chule agil keh le lou a chu atam atam hi di dan in aum dan. Acha hi tam val ahi di dan ahitai. Agena diu ana kiti tah jeh a chu aman kon akichutoi tile ahung kichuto le hung kichuli gam u ahi ta chu. Hiche chu seilou a hung ihet jing u ahi. Eijute jong aphung phung a hung kinauvin, agam gam a hung kinauvin, hiti chun i um uvin. Tuni chan geiyin kitohdoh thei louva i um uve. Mihem khat, insung khat, ama le ama ahung kinah teng le ipu ipa teu chun aman konin akichutoi. ti chu toh hung kibang ji ahi. Ti jong chu khangthah ten ina het kit diu ahi. Chaga se lamlai a akol e, ajona lam hin ngai tau tin. Chaga se lamlai a akol e. Mihao khat chun jeep khat anei e. Another jeep, jeep khat ahin kichoh be a, Bolero khat ham ahin kichoh be le, kihelou chu, gari ana neisa chu. Ahivang, sorry. Chaga khat chun Bolero camper ham ahin kichoh e. Ahile Alto 800 Maruti, ahile Alto 800 ham ahin kichoh e, second hand. A in maiya ahin ngah chu. Hiche chu kiseina ahi. Chaga khat in thil ilamdoh teng mi jousen ahet e. Mihao hon thil alamdoh avel avel a anei jingsa ahi jeh a chu koiman, o, ati a asei thei hi behseh ji lou ahi. Ajeh chu kihedoh ji talou, ahao ji uva. Chaga khat chun bike ham hin kichoh da, gari ham hin nei a, rice mill ham chu hin kichoh a, ahung gin chu, o, chipa khun rice mill anei tai. Ahilou le chipa khun bike ahin kichoh, bike anei tai na. Chaga thil nei chu kilang dehset na ahi. Hijeh a chu chaga se lamlai a akol e tia ipu ipa teuvin ana sei jiu ahi e. Sopi channel hi navet masat pen ahile, lungset in kithunan subscribe neh lou ding vongga vopul hih in. Neh lou ding vongga vopul hih in. Vongga khu mihem in kine ngai ai, kine ngai le hi le hi. Hia chu tehse hon, neh lou ding vongga vopul hih in. Na. Thinglhang mi hiuvin, thinglhang context in gasei leu hen. Lou na gavetna, na lou vetna a chu, amun chu mi toh na kichu kha ahile, nang na jo lou ding ahile. O, ahilou le, kivat to, nati a na pedoh jing chu, phajo ahi. Ahilou le, mi chanu khat na deichatna, gollhang nahi a, pasal nahi a, mi chanu khat na deichatna, na heldoh lou ding, na hinkho a na vetkol jou lou ding ahile, achunga na khut kiti na lha lou ding, kamsecha jong na lha lou ding. Kon khat in mi chanu, ahilou le, mi chapa, akichenpi lou ding jong, anungah lai, agollhan lai a, asuhminset deh a, ajona le, midang toh kicheng ji e. Hicho chu bol louva pha ahi. Na, Christian che ive, ipu ipa te, eipeh sonu, paochamtu ho hi, khangthah ten, phatechan gel u hitin. Pathen thu toh kitoh ahi, Proverb, Thuchih bu, bung 3 chang 1na a chu. Ka chapa, ka chapa, ka hilna hi sumil hih in, ati chu. Ka hilna hi sumil hih in, ka thupeh chengse hi na lungthim in ching jing in. Ka chapa ka hilna hi, ka tupa, ahilou, ipu ipa teuvin tunia hi, tute naote ho, ka thuhil ho hi paochamtu ho hi sumil hih un. Na lungthim uva ching jing un tin eitin nom un ahi. Tunia iseidoh jouseu chu, ihinkho uva, hoitah a, ichin uva, ilungthim uva, ikichin uva, ilhoh uva, ikoi uva, sumil le hila, ikichin jing uva ahile. Imakho uva hi, pute pate phattheina ichan diu, Pathen phattheina ichan diu ahi ti chu sumil lou dingin eikitem un ahi. Ka thusei jouse chu comment a kibol dan ho chu dih nasah lou maithei ahi. Dih nasah lou le adih poi, adih louna nahet le, ahilou le hiche chu hitabang hile phadem nati jouse chu YouTube a upload kahin bol ding ahin, comment hin bol in, comment section a ti chu na ang uva kahung taona ahi. Chuteng le, ijemtia Seithang Singson kiti channel hi subscribe nana bol lou a ahile lungset in subscribe ana bol in lang kithu khom u hite, pang khom u hite. Ipu ipa teuvin paochamtu eipeh ho sei khom u hitin, sut khom u hite ti jong chu i kitep nau ahi e. Pathen thu jong kin upload ding, akah lah lah travelling vlog jong kin upload ding, akah lah lah le i pu i pa teuvin eipeh ho, paocham tu ho jong, abana jong i hin sei be nalai diu ahi. God bless you all.